رسول الله سلام عليك ya Rafi'an. Wa minal halali, dan terhadap yang halal ma yakfika, maka hendaklah mencukupi dalam hidupmu. Artinya memang yang halal ini, apalagi pilihan pekerjaan lah. Yang haram itu kadang menarik hati kayak itu nah. Nang halal ini kadang-kadang menarik hati dan secukupnya aja kadang-kadang, apalagi kita itu tantangannya. Nang kayak apalagi yakfik, tetap bagaimana jar Imam Al-Ghazali itu kawaja mencukupi kita. Karena kita hidup di dunia ini kada lawas juga. Setumat aja menguratakan hati ini kada habisnya, menguratakan gengsi kada ada habis-habisnya, menguratakan baharatan sesama makhluk nih kada ada habisnya. Hebat kita, ada lagi yang hebat pada kita. Sugih kita, ada lagi sugih pada kita. Kan kada ada habisnya. Jadi bila kau mencukupi itu syukur banget. Bila kita bisi anak beriman betakwanya, syukur banget. Mbak ulun sakit hati bana, anak ulun ini masih pengangguran, ya kada apa-apa masih pengangguran, ini sembahyang lah, masih sedikit lah ini sembahyang, masih kita ini sembahyang, rajin ini sembahyang, alhamdulillah kada apa-apa pengangguran, kada apa-apa, rezekinya nanti dijamin oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Mana kayak orang beragama tuh banyak itu kan ada masalah, hanya menganggur kada jadi masalah. Pengangguran itu jangan ditakutkan, nang ditakut-takan tuh bilanya kada mau sembahyang, apalagi awak mau gagah masih kada mau ke masjid, nah makinnya jamaah tabarukan bil jamaah, mengambil tabaruk berkah dalam berjamaah. Ajak mereka ke masjid, ajak mereka sembahyang, rajin mereka sembahyang, insya Allah berkah itu baik luar biasa dari sekedar kita cari. Pernah lulun bekesah anak sidin pernah diam sini nang Kuitan, datang lulun anak sidin tapi sudah meninggal orangnya, orang berduit banget. Datang lulun berkisah, apa jar sidin, aku ditelepon orang, tanahku ditawar 70M. Nah tak juta kita 70M itu kan sedikit baik. Kali aja pian bisi duit 1 juta pian sehari pendapatan. Yang irin ya misalnya pendapatan 1 juta kan ya kalian lah 1 juta kan aku irin 1 juta kawa menabung 1.500.000 dimakan, 1 juta kita tabung. Sebulan berapa? 30 juta sebulan. Setahun 12 juta lah. 33 kali 160 juta 360 juta setahun. 360 juta 70 miliar bagi 360 juta berapa pian? 360 juta setahun berapa? 360 juta 365 enggak kali 10 berapa? 3 miliar lah. Iyalah, kali 10 kali 100 30 miliar lah. Kali 50 Bang, jadi berapa tahun kita? 210 tahun lah. Sekitar 200 tahunan kita hanya kamu mencapai 70 miliar bila menabung 1 juta sehari. Sidin dia tuh pakai sah Pak. Aku ditelepon orang tanah, aku gin kan inget di sini tanahku yang mana itu. Astagfirullahaladzim kita. Sidin kan ingat tanah Sidin. Mbak kayak Pak, ujar anak buah. Uji Sidin itu bujur tanah pian. Aku ditampaikan sertifikat sudah oleh anak buah. Sidin kan ingat tanah Sidin. 70 miliar. Maksud ulun kisah ini kebaikannya adalah kita bagawi ini ujungnya iyalah 1 juta mengumpulkan duit toh kada sampai juga 70 miliar dalam hidup kita 200 tahun, namun lah umur sampai 200 tahun iyalah sidin nyaman benar teh mun Allah menghendaki mun sidin pertama kada mencari kada ingat pulang sidin aku 70 ini kehendakku nih sidin 80 miliar bang orang nih mah 80 miliar ayo Pak, saking sidin tenang-tenang aja sidin mendengar 70 miliar tuh. Itu Pak kalau orang sudah diberi Tuhan rezeki nyaman benar rezeki ini. Jadi jangan kita terlalu muskil di hati, terlalu gundah gulana melihat anak pengangguran kayak apa anakku nih. Makan aja nya, doakan Allah Subhanahu Wa Taala. Ya Allah,
hamba serahkan anak hamba ini dengan engkau nah. Jaminakan nya, ulun jaminakan lawan engkau ya Allah. Engkau nang maha ragunya. Nah, bertawakal lawan Allah Ta'ala. Datang tunanetra kepada Nabi. Tunanetra itu matanya buta, dituntun orang. Hendak bertamu Rasulullah, sini datang Rasulullah. Mbah itu apa gerang minta nih ya Rasulullah? Ulun hendak mata ulun kita buka mata, ayak aja Rasulullah. Ikam berdoa seorang anda, tapi bila berdoa sebut nama aku. Nama Nabi Muhammad itu diolah rekomendasi, tahu lah rekomendasi. Sambil berdoa sebut nama Nabi Muhammad. Ya Allah, dengan wajah Nabi Muhammad SAW, dengan kemuliaan Nabi Muhammad SAW, sembuhkanlah penyakit hamba ini. Kayak itu juga kita kan anak, ya Allah, berdoa kita pindah kada majul-majul kah? Kada apa aja orang? Kada kabul-kabul. Tambahi, ya Allah, dengan kemuliaan Nabi Muhammad SAW, dengan kemuliaan ulun tadi membaca selawatna 100 kali. Beri pangrejeki anakku nih. Ya, hilang angkan nya menganggur. Kayak itu kah? Atau aku rusakin mengangguran. Nya begawi longgar begawi itu sama aja baik kesimpulannya dapat duit ya lah. Bila orang tuh berduit biar kada begawi kada apa-apa. Ya lah. Pian bisi duit 1 miliar. Perlu lah pian begawi. Hah? Yo. 10 tahun pian begawi tak kumpul 1 miliar. Sudah tak kumpul 1 miliar. Kecuali korupsi ya lah. Korupsi itu lain pula. Hah? Untuk jadi kita kan berdoa kayak ya Allah, as'aluka rizqan kasiran, ya Allah, hamba mohon pada engkau rezeki lain gawian kalau kita minta toh, gawian ka rezeki kah kita minta toh. Rajin imam membaca doa, Allahumma nas'aluka rizqan, ya Allah, atau Allah marjuk tanah, ya Allah berilah kami rezeki. Rezeki ka gawian kah? Rezeki. Jadi boleh jadi inya menganggur anak kita tuh 1 tahun, 2 tahun, 3 tahun, 4 tahun, 5 tahun. Blaknya dapat rezeki. Yalah. Kan ada gawinnya dapat rezekinya. Dibawahi kawan menabuk intan enggak menabuk amas ka dapat langsung intan, amas langsung gonol. Nah, ini rezeki. Jadi ada tukang ojek Bekesa, hampir jadi tukang ojek, kawan ulun Bekesa nah. Aku bisi rumah tuh di rumah nangana tuh kada karena gawianku kada. Aku pas putus kerja mau ojek aku 1 tahun 2 tahun jasidin mau ojek nih. Bisi rumah kada, maka menyewa paksa aku mau ojek. Kenapa ada orang mau ojek itu orang menduduk di belakang kok? Ini kita kisah mencari nang halal nih lah. Begitu nyaman sebenarnya nang halal tuh, nyaman mana nang halal tuh kadang kali kada. Ayak pika nih menafsirkan maksud Imam Ghazali, ayak pika supaya engkau mencukupi bil halal itu. Mau ojek aku jasidin, imbah mau ojek itu kenapa ada di belakang kau tuh pada aku bisi rumah situ nah. Pas singgah di muka rumah tuh bono rumahnya di Banjar nih kejadiannya. Tuh najar sih di rumah tuh. Hendak aku jual 5M. Cam lo kau menawarkan, enak aku bari aja sih. Catat sini nama sini apa sudah. Ringkas kisah sidin kawa aja sidin menjualkan rumah senang orang jual tuh nah dari orang ojek jual punya orang ojek pas ojek sidin kebagai kisah mencari rumah tunjukkan ini orang mau ojek nih biasanya kan tapi berduit logikanya yang lah orang mau ojek nih biasanya kada bisa sepeda motor kada apa jarang kerusakan nih jangan asal kada percaya juga kenapa jadi orang nukari. Orang tuh pindah dari Jakarta ke Banjar mencari rumah. Kejadian waktu itu jasidin aku dibari mbah menjualkan rumah itu 350 juta 350 juta ya dibari oleh orang tuh. Jadi ku bangunakan ku nukar rumah jasidin, nukar rumah sini bisi rumah jasidin. Bersisa pulang jasidin bini ku penjual bawa warungan kolah jasidin. Mbak kayak Safian tuh apa maksudnya? Aku hanya terpikir di sini 2 tahun aku mau ojek.
Kalau tapi banyak kayak lagi duit, dulu begawi dapat duit, begaji, kan aku mau rumah, ya lah, batu mau ojek nih bahan dapat duit, mana kada. Andaikan aku begaji di sini mau ojek nih nah, selama 2 tahun ini 1 juta, berapa? 1 juta, kau menabung duit di sini misalnya sebulan 2 juta atau 5 juta. Setahun 60 juta, 120 kada kau aja ngomong ke rumah di sini. Ayo, paham lebih lah, mengesahkan tuh lah. Rezeki itu kayak pak, nah asli lah, nah kada tahu di sini. Aku bimet begawi-gawi, kada kau mau rumah, kada begawi sesantai begawi di sini. Sekalinya rezeki diberi Tuhan kayak itu mendadak. Bisi tabungan, kau olakan warung, biniku pulang sini. Masya Allah. Jauhnya aku memikirkan sesuatu di sini. Nah ini rezekinya loh. Jadi kita meminta, kita ini kadang-kadang meminta rezeki kepada Allah. Allahumma as'aluka rizqan, ya Allah beri aku rezeki. Pikiran kita begawi. Iyalah. Jangannya meminta untuk ya Allah beri hamba gawian, nah gawian diberi Tuhan. Kenapa anakku menganggur? Padahal aku sudah berdoa aja anaknya supaya Tuhan berikan rezeki, lonnya aja. Insya Allah karena diberikan Tuhan rezeki. Berapa tahunnya menganggur? 3 tahunnya menganggur, 3 tahun tuh karena dibalas Tuhan toh, dipulihkan Tuhan toh. Allah Subhanahu Wa Taala pasti memberi kepada mereka. Nah gitu, balas. Buktinya di ujung kisah minggu kemarin, orang sekolah agama dipadahkan kedada makan apanya aja, salah, ya lah. Makan nih orang, guru-guru agama makan nih kalau sini. Ada nang babini 2 guru agama, kawan jusin mie hidupi lah. Kenapa kawan jusin mie hidupi? Aneh lah. Kita sini gawin mau ojek, wani lah babini 2. Pangkong bini bener ya pak. Nah ya itu kisah aja nih lah, cuman ini nang bujur nang realita supaya kita yakin dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Rezeki halal itu mudah didapat. Jangan diumpati perkataan orang wayah ini jangan nang halal, nang haram gin ngalih dicari jar, masya Allah, naudzubillah min dzalik. Seperti itu berdoa ya, kita ada kekuatan. Ad-du'a silahul mukmin. Doa itu senjata orang mukmin. Doa senjata orang mukmin. Karena kita nang kayak apa kita caranya supaya berdoa kita itu makbul. Mun kada mau makbul juga karena gunakan wasilah melewati Nabi sallallahu alaihi wasallam, wasilah Al-Qur'an, wasilah zikir digunakan makbul. Karena apa kita, aku ini sudah tua juga ajar kolera berdoa, jangan nangka itu berdoa juga imat, gasan pian juga, gasan anak pian, gasan cucu pian doakan juga. Nah, ada beberapa teknik berdoa untuk satu tujuan hajat. Nah, kita ini dulu, di nasihat Imam Ghazali itu. Wal halalu kasirun. Nah, jadi karena itu halal itu sesungguhnya banyak sekali. Kada sedikit salah orang yang mengatakan nang haram tuh jogin ngalih dicari ya pergi halal aja. Nah itu mungkin inya makanan nang haram lalu ngalih mana mencari nang halal. Nang haram terus kawanannya. Walaisa alaika antaqiyana, nah bawatinul umur, dan tidaklah bagi engkau itu meyakinkan tentang suatu urusan, bal alaika antahrija mimma ta'la, daripada sesuatu untuk memelihara sesuatu dari memungkinkan pengetahuan engkau tentang halal dan haram. Maksudnya annahu haram, bahwasanya sesuatu itu haram, au tajunnu annahu haram, atau engkau menyangka sesuatu itu haram, jonnan sebagai sangkaan. Kadang sesuatu itu kita bisa saja menyangka haram karena adanya sak di dalam hati. Hasil min alamati nazijati muqarranati bilma, boleh jadi untuk menyangka sesuatu yang haram itu haruslah ada tanda-tandanya. Nah kada boleh kita menyangka ini kira haram nih, kada boleh juga, ada tanda-tandanya. Tadi
barangnya berganaan karena ada pemiliknya, berarti harus disangka itu haram. Kenapa? Karena alamatnya kada ada alamat kecuali alamat tanda. Alamat itu maksud tanda bahwa barang itu berganaan di situ. Kada mungkin kada ada pemiliknya, pasti ada pemiliknya yang tertinggal. Itu sangkanya. Berarti kalau kita miliki barang itu haram bagi kita. Bebinian lewat, jangan bebinian lewat nah kita paraki jangan bebinian hadangi dulu. Napa gerang nak maraki kamu bebinian tuh? Aku bu jangan ya anak kawin jadi ibu jura lihati dulu, perhatikan dulu alamat musianya balaki. Belaki kan boleh maraki. Ini bagi nang bujangan bang. Ya Allah, nah ini anunya mencari tahu pulang lawan Allah Ta'ala nih, jangankan nang halal nih, mencari diri itu bin kawak. Nah hendak tahu aku nih kena masuk surga kah masuk neraka, berdoa lawan Tuhan, ya Allah beri hamba alamat dah kekurangan hamba, kelebihan hamba di mimpi itu kena bermimpi yang kena kan lawan Nabi hendak bertamu sayang lawan Nabi, berdoa lawan Tuhan, ya Allah mimpi akan hamba dengan Nabi. Nah berdoa aja lawan Allah, karena Nabi menjanjikan senjata orang mukmin itu apa tadi? Doa. Wa du'a'u muqul ibadah. Dan doa itu inti ibadah. Kenapa senjata ini kita andak aja di belakang rumah atau di dalam lemari ya, kalau lah jangannya pakai aja tiap hari Pak. Pakai tiap hari, pakai setiap kesempatan. Nah itu maksudnya. Termasuk mencari barang yang halal, barang yang halal.